Сэмэн Тумат Бэйэмсэх Бөҕө Байбал Күүстээх, уохтаах, бөҕө-таҕа дьону өрүүтүн көнө, үөнэ-күрдьэҕэтэ суох, туох да аньыыты аньыыны-хараны оҥорботох дьон курдук өйдөбүл баара күн бүгүнүгэр диэри баһыйар. Кинилэр да ортолоругар аат-суол былдьаһыытыгар күннэрин-дьылларын ыыппыттар бэйэмсэх Бөҕө Байбал диэн киһини сылыктыыр буоллахха, баар буола сылдьыбыттарыгар сөп. Бөҕө Байбалы сүрэхтээх аатын бу диэн истибэтэҕим иһин Үөһээ Бүлүү оройуонугар төрөөн-үөскээн сылдьыбыт киһи буолар. Кини күүстээхтэринэн биллибит дьон ааттарын-суолларын алдьатар туһугар сири-дойдуну кэрийэр бэрт бөрүкүтэ суох идэлээх эбит. Дьэ ону сэһэргээн бардахпына бэйэҕит даҕаны өйдүөххүт. Бөҕө Байбал биир сайыҥҥы үтүө күн балыгынан булдунан айахтарын ииттинэн олорор ыалга тиийбит. Арай онно биир эдэркээн бэйэлээх дьахтар аргы маска собо барчатын хатара ситиинэн тардан балыгы кэккэлэтэ анаан оҥороллоро, эргитэ-урбата сылдьарын көрсө түһэр. Айанньыт сэргэҕэ атын баайан баран дьахтарга тиийэн бэлэмнээбит барчатыттан ойо тутан сии-сии саҥата-иҥэтэ үгүс кэпсэтиитэ суох дьээбэлэнэн киирэн барбыт, эбиитин онтуттан-мантыттан туппаҕалаан көрбүт. Онуоха дьахтар кыыһыран Бөҕө Байбалы кэтэҕиттэн умса тардан баран сиргэ тайана түһүөр диэри атахха тэппит. Киһи эрэ буоллар Бөҕө Байбал саатан утарса хайыы барбатах, атын үрдүгэр түһэн кэлбит суолунан суолун устун көтүтэ турбут. Бөҕө Байбал санаатыттан бу күүстээх эдэр дьахтар өрүү арахсыбатах. Нөҥүө сайыныгар кини ыһыах буолуон аҕай иннинэ ону-маны сибикилии, билэ-көрө, дьон тылын-өһүн истэ тиийбит, ити курдук эрдэттэн чуҥнуур идэлээҕэ үһү. Бөҕө Байбал уҥуоҕунан улахана суох буолан, киһи хараҕар быраҕылла охсубата, кини ити ньыматын туһанарыгар олустук көмөлөһөрө үһү. Бөҕө Байбал быйылгы ыһыахха былырыын кинини атахха тэбэн эмсэҕэлэппит кыыс тустуохтааҕын билбит. Күлүгэр имнэммит, чуо-бааччы олорор дьиэтигэр тиийбит. Кыыс суох буолан биэрбит. Ийэтэ эмээхсин баара тайах иэнин иҥииринэн быа хата олороругар түбэспит. Бу туох быатын өрөр буолаҕыный диэн Бөҕө Байбал амаҕаччылаан ыйыппыт. Бу дуо, бу оҕом Сыалдьатын быатын өрөбүн, оҕом быһыахха тустуохтаах, диэбит онуоха туга да сэрэйбэтэх эмээхсин муҥнаах уонна ас-үөл киллэрэ астанар балаҕаныгар тахсаахтаабыт. Бөҕө Байбал итиччэ итиччэни истэн баран туһанан хааларга быһаарыммыт. Эмээхсин кыыһын сыалдьатыгар анаан тайах иэнин иҥииринэн өлбүт бөҕө-таҕа быатын биир утаҕын быһах төбөтүн уһугунан биллибэттии сиэлийэ анньан баран оннугар уура охсон кэбиспит. Айан киһитэ утаттаан буолуо чэйдээ диэн дьиэлээх эмээхсин остуолугар ыҥыран аһаппыт. Бөҕө Байбал көннөрү ыһыаҕы көрөөрү кэлбит киһи киэбинэн ону-маны тоҕоолоспута буолан баран сотору кэминэн тахсан барбыт. Ыһыах нөҥүө күнүгэр күүстээхтэр күөн көрсүһүүлэрэ күрэс былдьаһыыларын саҕаланар Тустууктары түһүлгэҕэ сарыы таҥаһынан сабан киллэрэллэр, таҥастарын арыйа тардаат кимнээх буолалларын иһитиннэрэллэр уонна тустуҥ диэн бэлиэ биэрэллэр. Хапсыһыы буолар, кыыс-дьахтар Бөҕө Байбалы хам кууһан ылбыт, киһи сүрэҕэ-быара ыгыллыбыт Бөҕө Байбал бэҕэһээ быһах төбөтүн уһугунан быһа сиэрийбит тайах иҥэн иҥиириттэн өрүллүбүт сыалдьа быатын кыр гына түһэр диэри быһа тардаат, сыалдьаны тобугар диэри сулбу баттаабыт. Ону эрэ күүппэтэ дьахтар муҥнаах саатан чохчос гына түһээхтээбит ол түгэни туһанан Бөҕө Байбал кыыс дьахтары хас да ойоҕоһо иһирдьэ киириэр диэри түөскэ тэбээт, сэлэлээн турар дьону үрдүнэн ойоот, атын үрдүгэр түһэн куотан хаалбыт. Күүһүнэн, күдэҕинэн биллэ-көстө баһыйтарыахтаах кыыс дьахтарын Бөҕө Байбал ити курдук кэрээнэ суох атаҕастаан баттаан аатын-суолун ылан барбыта үһү. Бөҕө Байбал дьону алдьатар ааттарын-суолларын былдьыыр кыыбаҕата итинэн эрэ хаалбатах, тохтооботох. Биир сайын Бөҕө Байбалы нуучча киһитиниин туһуннарбыттар. Анарааҥыта ытыһын кыһыытынан кырыытынан салгыны куһурҕаччы охсон дайбаан киирэр идэлээх эбит. Салгына биир кэм сирилээн олорбут. Бөҕө Байбал аһаран биэрэн испит, онтон биир түгэҥҥэ түбэһиннэрэн киһитин хонноҕун анныттан тахсан иһэн сутуругунан бэгэччигэ Бэгэччэгэ батары киириэр диэри охсубут уонна куолутунан буоларын курдук түһүлгэ дьонун үрдүнэн ойон, эрдэттэн бэлэм турбут атын үрдүгэр түһээт эмиэ куотан хаалбыт. Нуучча киһитэ муҥнаах аҕыйахтык хардырҕаат өлөр аакка барбыт. Бөҕө Байбал тиһэх сырыыларыттан биирдэстэринэн Өлүөхүмэ улууһугар сылдьыыта буолбута. Кини Кээччэ диэн сиргэ олорор күүстээх-уохтаах дьон баалларын истэн, онно тиийэр. Эмиэ куолутунан аат-суол былдьаһа. Ол дьоҥҥо тиийэ икки көс хаалбытын кэннэ огдообо баай дьахтар олоҕо баарын таба тайанан хонор, олус эйэҕэстик көрсүбүт хотун хаан дьахтарга Бөҕө Байбал иҥнигэһэ-толлугаһа суох туох сыаллаах-соруктаах бу сири булбутун кэпсээн биэрэр. Баламат санааны санаммыккын, ол эйигин тулуппат дьон, кинилэри аат ааттаан тиийэргэ санаммыт буоллаххына тугу этэрбин долоҕойгор тохтот. Мин аппын илдьэ бар. Быыһаатаҕына өрүһүйдэҕинэ кини эрэ өрүһүйүөҕэ. Тиийээт аккын баайымаар, соппулуокка тэһиинин иилэ быраҕаар. Соппулуокка тэһиинин иилэ быраҕаар. Тыын былдьаһыытыгар ол даҕаны туһалыаҕа. Бэйэ бодоҕун тардынан сырыт диэн дьиэлээх хотун сүбэ-ама биэрэр. Бөҕө Байбал айаннаан дьигиһитэн тиийэн атын тэһиинин олбуор соппулуотугар иилэ быраҕаат, дьиэҕэ көтөн түһэр кырдьык киһи тыл көтөҕөн абыраныа суох дьоно илиҥкинэһэн ахан олороллор эбит. Дьиэлээхтэр хантан туох сыаллаах-соруктаах кэлбитин ыйыталаспыттар. Үөһээ Бүлүүттэн сылдьабын, онтон төрүттээх киһибин. Эһиги сураххытын истэн илии-атах оонньуутун оонньоһон көрөөрү бу кэллим, диэбит Бөҕө Байбал, кэтэмэҕэйдии барбакка. Ол ааттаан кэлбит дьонуҥ бу олоробут, хайабытын кытары оонньуур санаалааххыный диэн түс-бас убай киһилэрэ ыйыппыт. Суон тиитии төрдүнэн кэллэр баҕайыта, диэбит онуоха Бөҕө Байбал. Оччотугар миигин кытары оонньоһор буоллаҕын дии, убай киһи тустарга бэлэмин биллэрбит. Дьиэлээх бөҕө сэтин-хаанын арыгынан уҥунуохтаммыт, тиэргэҥҥэ тигинэһэн тахсыбыттар, тутуһуу буолбут, сыыһа-халты харбаспыттар. Маннааҕы киһи эмиэ охсуоланан киирэр идэлээх буолан биэрбит. Бөҕө Байбал табах устарбакка аһаран биэрэ сылдьыбыт, төһө да оннугун иһин Бөҕө Байбал түгэн булан дьиэлээх бөҕөһү хонноҕун анныгар сырбаппыт. Ойоҕостоон көтүрү дайбаппыт дьиэлээх киһи тэлгэһэ ортотугар тиэрэ таһылла түспүт. Өрүттэр кыаҕа суох бүк түһэн хаалаахтаабыт. Бөҕө Байбал соппулуоту үрдүнэн ойон иһэн, атын тэһиинин харбаат ыҥыырыгар хап гына олоро түһэр, онтон өй булан ыҥыырыттан аҥаар илиитин ыһыктыбакка эрэ атын кытта атаҕын өрө тэбэн, чэпчэки-чэпчэкитик дугунан ыла-ыла тоҥуу хаарынан суолу ойоҕолуу ойутар. Бэйэтэ ити курдук тоҥуу хаарынан ата буоллаҕына чигди суолунан сүүрэн чыбыйар. Ити албаһы кинини өлөр өлүүттэн быыһыыр. Убайдарын дэҥнэппит уолаттар көрбөтөхтөрүн көрөн, уолуйан туран хаалан бараннар дьэ өй ыланнар атахтарынан сырсан көрсөөхтүүллэр, көрөөхтүүллэр. Бөҕө Байбал ат ыҥыырыттан тутуһан хаарга ойуолаабыт суолун көрөн ситтэриэ суох диэн өйдүүллэр. Дьиэлэригэр төннөллөр. Бөҕө Байбал икки көс сири өр гыныа дуо хонуктаабыт огдообо баай дьахтарын тэлгэһэтигэр өрө дьигиһитэн киирэр. Кэлэриҥ кэллиҥ эрээри, ол дьонуҥ билигин өрө харбаһан тиийэн кэлиэхтэрэ, саһа оҕус, ойуурга аккынан ыстаннаран тахсан саһан тур, төннү, төннүбүттэрин биллэххинэ киириэҥ буоллаҕа дии дии тоһуйар дьиэлээх хотун. Бөҕө Байбал сүбэни ылынар, ойуурга тахсан бэрт бүтэй сири булан аттыын турунан кэбиһэр, сотору кэминэн бырааттыылар аттара тэлгэһэҕэ өрө холоруктуу түһэллэр. Дьиэлээх хотун сонун бүрүнэн утары тахсан кэлбитигэр аттаах киһи манан ааспата дуо диэн ордоотоон ыйыталлар. Эһиги наадыйар киһигит кэлэн барбыта ыраатта, түргэн сырыылаах киһи быһыылаах арааһа сиппэккит буолуо диэн намылытар. Уолаттар сиргэ иһиллииллэр, абаран-сатаран ыыс, бурут тылы бөҕө байбалаатыгар кутан-симэн баран хайыахтарай төннөллөр. Куттал суох буолбутун чуҥнаан, сибикилээн баран, дьиэлээх хотун бэрт сотору кэминэн Бөҕө Байбалы ойууттан ыҥыран киллэрэн, Бөҕө Байбал үс-түөрт хонугун маанылатан күндүлэтэн, огдообо баай дьахтартан таалалаан, таҕылын таһааран, Өлүөхүмэ кээччэтин күүстээх дьонун ааттарын суолларын алдьатан, кыайбыт-хоппут курдук сананан дойдулуур. Куһаҕан суолга туруммут Бөҕө Байбал ити курдук айылҕаттан бэриллибит көнө майгылаах, үтүө сигилилээх, бэйэтин эрэ ыырыгар бүгэн олорбут күүстээх-уохтаах өссө биир саха ааттааҕын умсарбата, умсарбыта диэн бэйэмсэхтии кутурҕаннаах холобуруттан хомойон, хоргутан кэпсиибин. Оҕолоруом, сиэрэ суох буолар саҕа буорта дойдуга куһаҕан суох. Киһи көнөтүк, судургутук бу күн сиригэр үөскээн олорон ааһыахтаах.